Tuáñra ziín Bormár mazé zaiba, zaiba de híin ó, éçe Bormár mazé cánti goríyoré zai faribá de kiyé nái kiyólla, 12 bosóijja óite 50 bosóijja fán, 100 bosóijja zeddúr asé, maiyafuain morotfuain, cótot mazé 80 zonoré ARSA buli hoiyóre kes di raikké. Tóile aró zeto gurúforé ARSU buli hoiyóre kes di raikké. Oinno oinno zedún Ruáingar de asé bálai tonzim, muúmikká zaibollá buli cúida tonzim ziín asé, héinla nam diyoré kes di raikké. Te étalla 2017 mazé manúic loizaibólla, dettór mazé mokoddima baáil, manúic loizaibólla hotábattára sala goijjíl hoóde edún manúic di feçáira. Di feçádde manúic híinoré cótkara 30 zon nofá, 1000or mazé 300 nofá, bakiín beggín ARSA, bakiín beggín RSO, bakiín beggín aró hoto dóilla nam asé, héndilla héndilla nam diyoré oçé maijjós, éçe maijjós buli hoi manúic gólai felaibóu. Tói tuáñra nizoré nize, duniyai, Bangladecór duniyai ziyán asé, yiánor mazé holgót mari mari, ezzon le ezzon no bazi no bazi, ezzon le ezzon mocara no gorí, ezzon le ezzon hoijja didi, hoijja didi, héçe bútore buzá foribó de, einlla gorí añára tákir kiyólla, añárar bútore zorur Bormare CID goillé, yían óile oinno decór honó uggúa hóraf manúic goillé añárar bútore. Añára ezzon le ezzon bazi no farir de yíanolla. Toh añára engorí ezzon le ezzon no bazi no bazi zodi añára nizoré nize wokto zaya gorí felaidde óile, hé sular mazé duniya olai añárar de no sómolibo de no sómolibo, duniya olai no sómolibo, Bangladece lati mari fargai dile Bormaye beggín ziyólhanat golai ere de asé, doro gorí ham goráibo. Unti deccán Mogoré di felar. Unti deccán already Mogoré di felar. Kiyólla Mogoré ankorib zodi sá hámaka Ruáingaré loiza foredde óile Mogoré goni goni gola faibo de yían ebbere goni raikkó. Kiyá? Tuáñrar elaka, tuáñra OC rakó goi en hoiyóre zodi sira goríyore autonomous dile mottor, añáráre Moge basi basi golaibó. Ar honó mikká ar ori nái. Tuáñrar elaka tuáñra basai rakó goi en hoibó de Borma hókumote. Kiyólla hítarare kéladi, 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 ekkuare hítarare eddúr duniyair levelot, kamel duniyair levelot ainné óiye Bormar hókumotottí. Kamel duniyair levelot ainné óiye. Añára aijjó holomor matá dóri roiyí, lekíyore, honó mikká lekíyore, ekkána goríyore de asé ki nam hoó, deccán loi fari né sai, dec loti, decór bahol foijjonto, decór bahol, baholor bahol zori fori zagói de, híin uddá loi no faribó, holomor matá diyé de, hoçé dec lodde. Holomor matá di dec lodde, fuaidda fuaidda hotá hoi hoiyóre, ze ziyántu tuler, ze ziyót asé, yíantu mucal, acal mucal goríyore, kis boriyóre hái feler. Ze ziyót asé, yíantu tuliyóre, acal mucal goríyore, kis boriyóre hái feler. Honó zattú cótot mazé 80% ham gorá foré, híte cótot mazé ham goré de 20%, 80% bad diyóre. Añáre ugathá banaiyé, guñça koumor. Yá oddók koumor. Aññí ziyót así yíanot añáre ugathá banaiyé, 10 góror, 20 góror ugathá banaiyé. Añáttu ham gorá foredde 10 górolla 100% ham, éçe gorídde aññí 20%, 80% bad di félaiyi. Héçe yó tin fáth gorí di, saiyó, 10 góror mazé tin borat. Uitará tiní góre ki goré saáis beça. Moré hamottú félai dibó abbar dóriyóre, bút diyóre. Endilla mazé añárar thaim fúrai zargói. Endilla mazé añárar thaim fúrai zargói. Añára nizoré nize kessú goríbar zu nái de óile, duniya olai asal musal goríyore añáráre Bormát di félaibo de, ottót añára kessú gorí no farim. Añára kessú gorí no farim. Yián gom gorí bafe de hotá. Nizor koumottú baf nuaiyé. Kiyólla nuaiyé de hítarare hoóggua 20-50cúa cúuror demak edde kuñuror demak hoódduwa, hóraf maincór demak, ziíne hóraf demak, añára haçidde, añára maridde, añára dóridde, en hoi hoi hudún hoóggua maincé de asé, koumoré kissú Akkól mori giyói de, murtot ói giyói de, akkól dóri, aró ni ki nam hoó, insaniyot mori giyói de, héndilla maincóre dóriyóre tará kontrol gorér uwa. Híba hísab gorí sailé, añára maridde, añára dóridde, en hoódde híba hísab goríyóre zodi sailé, gom gorí demak loi báfi sailé, itará kiyá hodún acanotor uore koum marer. Yián zodi gom gorí báfi sailé, Bormar hókumotottí itaráre mustokil koum maribólla itaráre kontrak diyé dé héndilla ekkán kiccú buzá za. Noóile itará añárar koum ká marer. Acanotor mazé añárar koum ká marer, uitará nohoilé, ítara zodi tolob nodilé, hítara sistem nogoillé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.